Welcome to the leading site news. Dilay along pipan rongker karti cukuman pon. Tentang ni pai ho lakha ikoi rasi borjan constituency angkang. Dilay hawar ponsing teron lapen kalian tong biarong. Celang pet hong pokeb rader kep ketok pipan rongker pipan lo. Tayo tumjong jong le jo patwati ne rong si rusi la sarini la reni uthai gam suri ke dodon haya ke do sipin men yo dikan si kan ni kan se ne kan yang yo so yang Kadu kami pandamat panang ko report kami bukan madu dah kacisi mek kadu dia kuasila kadu sisi kadu yang tu kalau bom tu nak pada belek kita anu kan anu dia lor ke kadu sudah kita kadu kami tu madu kami kami tu nak kami dia kita kita turun doang sekali ini itu ragai pok tang ini selalu jadi di bukai dak untuk minum itu ini bukai to pini ingraji aningkan surihini ra ingkoi ra pho thang achiklu tarik pho lasi nangritum dokawe penta nilitum rong isi nilitum rong asar banghini la pen ke rong amekar do anpen dokawe arada panta nilitum ahin pen rong kera hirjume kecengsi lasi kalang lo nilitum arong ho ni tum pihek aku penta ladaksi dudun bom la so arong ker nang klemun bom lo piningan ke nilitum ke tek duna angbong pen ni kan phokebra nerkep an pleng lo la so prang beta klem bom lang muhet sarta nilitum arong sarta nang thani lo lasi kola tapen wang bom ke klem ke dam sapu nilitum non uwe gimi kece matha duna tumabang matha pensi halaki chugi na ba adon tin ke aprang aku ke adon tin cirung lo bu ta cirung lo sang ta cirung lo hor ta cirung ko mu chugi jun hut sapu siksak du ko kuti chukra jun tra galam du ko kuti kasi pining pening kaning ko ra phobak dolo nilitum uwe gimi atum chingwai si hala so cirung chere galong bu bangta paweder lo manika su wan ronga kithi wan ronga joini bu ta cirung paweder lo tangka bang cirung lo pining ta minimum ake komnai e don pen pharu trok hisap sin tum cirung cholo an ke hor bang sita cirung pon pedelo apo lang pensi padori cholo lasi hala soalong rong andutin adontin abang putin atumta ning do puta nang pidun pik lasi nilito malong kijun puta available to pik ahin do saset an nilito malong lasi lasona akimi klema jok mopen lapu niliprang jong asar ke thanta ningkan timi pen la pini ningkan pho angbong la ni phong bong nilitum continue ke klema program do nasi la mo pita an susei ke klem thege phan nang litum long pen ahir jumi chuhang lo lasi rong si tuma phan sita an susei ke chirap ye phan nili hin per ku chuning ri tusi lan si rong asar alang lita thanlo je arkoi bangke songroi hola ke claim ke dam ke pajuda ningkan lo thang bangke ridlang lo lasi hola so ajoi ni si nilitum ningkan si ESDC hot ke seng tekang ke sik tekang ke thik tekang 5 January har so ni nilitum ta kiar dunlo boy pita ni tum ke claim ke dam tamu pena kisung do chelo hidi long ta sok du uladak rong kera long kam ke pa unang ipo alam ta
so ada ke claim ke siksa do kong lo la pensi nili tu mabang ke hala so ke siksa ga jo ni si itum ke puta claim nai apa si ni pho thang chik lo ni pho ni le ke don rong nang pulo non bang ke la ni tum thang ni pho ni ke claim bang ke sok sang ta jiwan et lo la pen ke thang ridlang po long ta ni kan ki mi pen non ke claim ke dama amu theng prang ki pi po ke pan po la sipini ke pipan rongker pusinil tung ke irpono la sipini pena bangke pena bangke nil tung ke rit cham nampo ram jepan nampo sok tiki ji pene cita ciklema po putra la so alam lo la seola ningkan tarik po Januari pen Februari tarik po hala so ke program ni tung kamatha ga sunge ake jo ke la hello kalbo on dai litum la dak tingadong litum la rong ni pen ane dak mom sing teron la pen kania tok bi la rong ni pasi po kecing pen sita tung ke rong ker bom lo ase la sarong ker ane kacini dun ke ateng ke ningkan hokep la kep anbag dulu telah swap perang pentaker bom lo lalu si rongker abang ke litum abang lalu important abang ke litum la ningkan sek jitu ke coklem cedam ke menangia pansi litum ke rongker ana marni tan kili hempu mukrang penceng lok là làng loi làng giang là hay xì tung cái chế thóc bom lo chế dưa bom xì vàng bom lo xì mấy nó bằng cái rong cái ason đu thế mà seram ilitum cái claim rong cái bằng cái cuma pulau pilda rong cái kita dulu mà pipan rong cái dulu do sok tim rong cái kita do ba ningkan pho pen la wo phong rong ker tu lo la pen ala dengja rong ker ta tu tai li tum bang ke rong rup ke me na ngi pan me thang ningkan wang pak ningkan wang chor ke choklem ke me yi apan ke li tum non klem no pin ke la pipan rong ker son lo a the la ke li tum tarbiyatum ke la खेती बती पलोते चुकलेम चुदाम पेंसी के रेंग बम असली तुम हला सोतेंग सिकार बिया हला निकान सिंग थूर पेंसिता हला निकान किमी पुली तुम हॉक लो असी थang lidlang tapulo la pensi ke ceng lo lasa jitu acek lo yontin sita rason si litum dola si jonateng asong lo la si litum thang bang ke si ker no nikan kimi pasya thi litum patami bang ke nikan kimi yong si atli junde hala arkoi mate graji ceklu Januari atli long pelote ke litum patami bang ke nikan wang pak nikan wang chor ke menai ki chong nai alam si litum ke patam anam kan cukur sotera kita si litum bang ke kai sita hala arkoi aprang SDC hut pen lo bon la arkoi Januari ki thik bang ke sita hala bang ke 5 tarik sita hala bang ke sap ceton nam de chot ta selu tumga kai ta thang ke nikan kimi karbian nikan kimi thang rilang ta pulo mapa la sela swa ahu sini kan ar jona panel tum alama pan la si cetop si pinia rongker ta mesan da tepon ke hempu mukrang sinja dolo langroi langjeng dilai tingadong dolo
เป็นลองอาร์ล็อกว่าน้ำพารุนี่พารุพันดอลลาร์เป็นเบียร์น้ำพันดอลลาร์ว่าฮาลาcuci sok sang kemenangin panta kemala poloma ngeluk dia cek kema dan dolo pahala long lehi ita li tumpol no masih pini arong ker bangta umut bukan temesen masih lalo masih dak sita la pini keนิพายพออันหรอการนิพายซีเป็นซีในการจิงทูลอันนั้นในการกิมีกุตดักนั่งตุ่มตาล้อมหรออารมณ์เป็นสิตุ่มตากายเต็งกายมังสิดักรองมีละอดอนnakar kedoan pa silung cerek pa si talon nulong halo tante pini la dak tinga dong monsing terona rong along pini rong ker karki ula nilitum aning kan wang kala tarik holo puletin nilitum rong ker rong op nilitum chithak pon verla si nilitum ana mahir jume ke longji aphan choklem chodam joy ke joy phang ke longji aphan nilitum kai ke ta rong ni to bia rong la pen ke terona rong nilitum rong ker ker verla si nilitum pini ning chikarong olo jon la som thap si nilitum la kai ke klem ateng si nilitum choklem chodam phanta tikuk te mang dolong le deji aphan si nilitum pene la klem bom lo ning kan wang ke klem asan la si nilitum ke la rong ni chelang pen pen ke ker la ke nilitum sita hor ke nilitum ke hakoko ta hor po hor lang si pathe nilitum la si non la nilitum anam arni aphan sita la kurusar tum phanta nilitum hor po pene pen si nilitum beng army sita nilitum tirim tiram phanta nilitum la son si chethak pon la si chethak pon bom la si la hor pene ne arak pene jun do pulo te nilitum charbo chingchek do kok ji choing sam jun ning sam nang ya phan la si nilitum la hor po hor lang pa si nilitum ke klem la si kaya teng la pu klem bom nilitum ing sam bom lo la si nilitum ta ninga rong olo ka to ka beta cherapur pen cherap chitu lo la si cherap chitu pen nilitum pa un bom la si nilitum la thek theda sita klem pon bom ateng lo la si nilitum la pene aning kan wang ateng la tarik kho pen ke chardom ke pinila ansi nilitum nilia nilikaning je ke la ansi ton kok